Malawi Today. Kanso a Joyce Banda mtsogoleri wakale wa dziko lino komanso tikumva kuti kwafikaso wachiwiri wa mtsogoleri watsopano wa dziko lino amene ndi Enoch Chihana amenenso ali mtsogoleri wa chipani cha Afford. Ndiye pandandanda wa atsogoleri amene timati iye kuyembekezeka kufika kuno ndi umenewu ndithu mzanga Alex. Now tikati tiyangane uko kukubwera galimoto za atsogoleri osiyanasiyana. Galimoto zina mwina tinazionapo m'madipiti zina koma we get confirmation kuti Diana amene afika apo koma akuluakulu nditha kufika. Komanso tikuyembekezeranso akuluakulu amayiko ena atsogoleri amayiko atatu amuno msadiki. Oya. Tikuyembekezera mtsogoleri wa dziko limene la Zambia amene ndi Hakainde Hichilema. Tikuyembekezeranso mtsogoleri wa dziko la makamaka Mozambique amene ndi Daniel Chapo. Komanso tikuyembekezeranso mtsogoleri wa dziko la Mozambique. So four heads of Botswana, Aduma Boko, wa Botswana Aduma Boko. Anali konkuno posada bomba. Panaliso malangizo omwe anapereka kuboma. Zikuoneka ngati malangizo awo avomerezedwa ndi kuchigwiritsidwa ntchito. Zikuoneka choncho ndithu. Ndiye tikhale tikukuwuzani kuti atsogoleri amene afika ndi ati. Komanso akuluakulu amabungwe akuyembekezekanso kufika kuno ku Kamuzu Stadium kumene kuli mwambo olumbiritsa mtsogoleri watsopano wa dziko lino Arthur Peter Mutharika. Chabwino apa tikoza kumva kuti kubwera a Joyce Banda amene anakhalako mtsogoleri wa dziko lino ndi omwe akufika ndithu pamalo pano. Ndimanena kuti galimoto zina zithu kuzidziwa bwino zimene ziyandiza Joyce Banda ndipo ngati tingakwanitse tiyapatse chithunzi chimene chikufika kwa Joyce Banda pamalo ano tikunena kuti awa ndi atsogoleri. Tikhalenso tikuona abakili muluza akubwera pano komanso ena but we can confirm kuti achakwera sakubwera. We can confirm kuti achakwera sakubwera unless something happens. Unless too much protocol. Politics is a game of changes. Is a game of surprises. Ndemwina zinthu zita kusintha koma pakadali pano mwachidziwikire ndicho kuti Raza Chakwera sakufika kumalo ano. Koma mwina ndi protocol ya pano, protocol ya ku State House imene zimagalira tingaone kusintha kulikonse. Sitikudziwa koma chimene tingatsindike panopa ndizokuti zimene tikudziwa ndizokuti Raza Chakwera sakufika kuno ku Kamuzu Stadium. Pofika lero nthawi inoyo ndi zimene tingafotokoze makamaka. Alright, panopa tikupatseni zithunzi zimenezo kubwera kwa Joyce Banda. Kenaka tikhale tikupitirira kucheza ndi atsogoleri osiyanasiyana kuno kuli achipani a DPP, kuno kuli anthu omwe abwera kudzangoonerera, kuno kuli anthu azipani zochokera ku Afford, ku Lefu ndi kwina kosiyanasiyana. Let us now tikuonetseni kumene kukuonekera.
DJ, can you take it down, please? Can you take it down? 1, 2, mic check 1, 2. Hand over at this moment to the Judiciary Master of Sermon. Zont, please, can you come and take over? Thank you. Your Excellency, distinguished participants, this is to update that the Honorable Judges of the High Court have set forth from Chichiri Courthouse coming to this place. Zambiri tukuchirika kuno kukamuzu stadium pikiri ponse mawaya tipondere ndi zina zotero koma sitikupetira makamera atu sakupetira so timanena kuti pangobwera pano mtsogoleri wakale mai Dr. Joyce Banda amapikisana nawo pachisankho chimenechi chapa 16 September. Oya yes, mapikisana nawo amenewa pachisankho chimenechi chapa 16 September taona afika kuno ngati mtsogoleri wakale wa dziko lino. Mwina anthu mafuna kudziwa mbiri ya Joyce Banda amenewa analinso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Abingwa Mutharika mchaka chimenechi cha kuyambira 2004 kenaka asanamwalire 2012 Abingwa Mutharika Joyce Banda and amenewo anali ndithu president ndipo anakhala president kutoka 2012 mpaka na 2014. In fact tikunena kuti Joyce Banda anapekisananso ndi Peter Mutharika omwe lero iwowa akubwera kuno anatsimikiza pa wireless yathu ya Zodiac pakanema wathu anabweranso kunena kuti iwowo abwera kuno chifukwa choti izi ndizofunika for democracy. Anatero ndithu tinayankhulana nawo pa nkhani zathu komanso pa program yathu ya Sunrise Malawi anafotokoza kuti ineyo ndinacheza nawo ndithu. You spoke to her? Yes, I spoke to her for our program ya Thursday ya Sunrise Malawi pa radio. Amafotokoza kuti ine ndikupita kumeneko ifa chokuti dziko ndi lathu ndiye zinthu zikamachitika zimafunika kuti atsogoleri akale kapena atsogoleri amene ali mdziko muno tizipanga zinthu zololerana kapena zinthu zopangira zinthu pamodzi. Unity is very important. Chifukwa chake anati iwowa anaona kuti ndikofunika kuti abwere kuno azapereke support kwa mtsogoleri watsopano wa dziko lino Arthur Peter Mutharika. Sangasiye kuti mwambo wacho mwina uyende kwa okhaokha koma atsogoleri akale atsogoleri nalo onse amene ali mdziko lino akuyenera kuti akhale limodzi kukambirana kuti kodi chitsogolo dziko lino zinthu ziyenda motani. Anafotokoza motero iwo. All right, now zimenezo ndizokhuzana ndi mai Joyce Banda tikhale tikukuonetsani atsogoleri akamafika komanso kuti iwo ndi yani, but now zomwe takhala tikuyembekezera ndekuti zayamba kuchitika kumbuyo kwatuku Christina asilikali this is MDF Brass Band. Yes, they are here ndithu kuti asakalatse anthu omwe ali pano mwambowu ndiwa asilikali tinanena ndi mwambo waukulu kukhala ukudza pang'ono judiciary ndekuti mabwalo ndekuti zimenezi tikhale tikuona pano miyambo iwiri imene ili pano Christina. Swearing in komanso inauguration. Kulumbiritsa muchichewa. Kulumbiritsa chitayambe ndikulumbiritsa mtsogoleri watsopano wa dziko lino Arthur Peter Mutharika. Kenako kubwera inauguration. Inauguration ndikumuonetsa mtsogoleri watsopano wa dziko lino. Ndiye lero kuli miyambo iwiri imene iyi. All right. Ndiye muno mwachitika nkoke ndekuti tisunthemo. Akutero akutiuza kuti tisunte. Akutiuza kuti tisunte chifukwa choti zochitika zambiri. Mwambono wenu waukulu. Now china chimene timanena ndichokuti tikhale tikupitanso ku nyumba ya mtsogoleri amene akukhala mtsogoleri wa dziko lino Christina. So anytime from now ndekuti tikhale tikumpasa Dickson Jevwadi Gondo will be advised
kuti akonzeka tipite ku Nyambadwe kuti tikaone kuti anyamuka motani kuchokera ku Nyambadwe kuzafika kuno ndiye tikhale tikupatsirani tsatane wa zimene zikuchitika munsewu kuzafika kuno ku Kamuzu Stadium. Musachoke, musasunthe kuonera kapena pomvera kapena komanso kuwerenga ndi Zodiac TV, Zodiac Radio komanso our online page. Ambiri amasojera but mumatinena kuti sitibwera lero tabwera komanso mumva mbebe onde mumva because kuno ndiye ife tafika. In fact ndekuti chilichonse simuponyana nacho tili kuna kuti kose tinanena kuti we will be everywhere. In fact achakwelana wakhala kuti akubwera timeneranso kupita kumeneko kunali timu imeneyo which was assigned kuti akaone akuonetseni mene zikhale zikuyendera kuchoka kumene ali amenera kukhala kuna miwawa kandi ku Sanjika tinakapitanso kumeneko kuti tikakuonetseni kuchokera kumeneko kuzafika kuno. Koma chimene tikunena pano ndichokuti tilipena paliponse kuti tikupatsireni tsatane wa mmene zinthu zikhale zikuyendera mmene zinthu zikhale zikuchitira. Panjapa tili ndi azinzathu mmene anafotokozera mzanga Alex komanso ku Nyambadwe kumene kuli mtsogoleri watsopano wa dziko lino Arthur Peter Mutharika, kuli anzathu kumeneko Dickson Chivwati Gondwe komanso Emmanuel Chibwana. Ndipo sechedwa apa akakhala kuti akonzeka tikhale tikulowera kumeneko kuti tikupatsireni tsatane wa mmene zinthu zikuchitira. Sikuti tikhala tili ku nyumba komweko ku Nyambadwe kungofika kukuonetsani koma tikhale tikuyenda nawo ndithu tikhale tikuyenda ndi mtsogoleri watsopano amene kuzafika kuno ku Kamuzu Stadium. Alright, zimene zikuchitika pano tikunena kuti kukhala mwambo umenewu wa asilikali kuno ndi mwambo ofunika kwambiri chifukwa choti umakhala ndi tanthauzo. Tikaona mchithunzimo galimoto zina zikubwera ndithu galimoto zosiyanasiyana zakula kuti tikhale tikumva kuti kodi wafika ndi ndani tikhale tikupatsirani zimenezo. Chabwino. Second President of the Republic of Malawi. Amai Njabambo, panthawi ino tikulandira former President, His Excellency Dr. Bakiri Muluzi, amene ali ya President athu anakhala President athu achiwiri mu dziko lino la Malawi. Ndipemphe ma President onse ma former president ameti nawo kusanja kuno komanso ma vice president, please titha kutsika pamusipa tilandire ya former president. Thank you. Your Excellencies, distinguished delegates, after the arrival of the former President of the Republic, Dr. Bakiri Muluzi, we shall also witness the arrival of the Honorable Judges of the High Court of Malawi, then the Judges of the Supreme Court of Appeal. Olemekezeka Amai Njabambo, pamene mtsogoleri wopuma wa dziko lino olemekezeka Dr. Bakiri Muluzi akufika, pambuyo pawo pakubwera olemekezeka majaji a dziko lino la Malawi abwalo lalikulu timati High Court amene akutsogozedwa ndi Judge President Justice John Chirwa. Ndiye akafika pamalo potsika magalimoto ndakambira muja mmodzi ndizakweza pa podium pamene pakonzedwa kuti iwo akhale. Zikomo kwambiri. Your Excellencies, distinguished participants, in a moment we shall witness the arrival of judges of the High Court of Malawi, led by the Judge President, Justice John Chirwa. After arrival of the judges of the High Court of Malawi, we shall witness the arrival of the Supreme Court Justices of Appeal. Amene amasatira chipani cha UDF
akuwadziwa panopa Bakili Muluzi ngati patron wa chipani chimenechi cha UDF, koma anakhalako chairman komanso anakhalako president wa chipani chimenechi cha UDF. In fact, iwowa ndi first democratically elected president kuno ku Malawi. Kuli njira zosiyana-siyana zimene anthu akugwiritsa ntchito pokhamukira kubwera mu stadium mmenemu kuti aonere atsatire zomwe zikuchitika pa tsiku la lero. Ndi tsiku limene lili tsiku lapamwamba kwambiri kumbali ya dziko lathu la Malawi, kumbiri ya dziko la Malawi, tsiku la mtengo wapatali. Amalawi adakakhamukira kubwera kuno ku Kamuzu Stadium. Mkaona mchithunzimu ino ndi njira imene anthu amachokera makamaka amene akuchokera amene atsikira ngati minibus kusikira pa Shoprite, amene sakuchokera madera ngati Sochi, madera ngati Zingwangwa, madera ngati Nancholi. Njira imene agwiritsa ntchito ndi imeneyi pokhamukira kuno ku Kamuzu Stadium mu mzinda umenewu wa Blantyre, kumene ndithu kuli kulumbiritsa mtsogoleri watsopano wa dziko lino makamaka Professor Peter Mutharika komanso wachiwiri wawo Justice Dr. Jane Ansah retired. Mwambo umenewu ukhale ukuyamba nthawi ina iliyonse cham'ma 9 o'clock muno, koma ndifotokoze ndithu kuti kuyambira mmawawu anthu amba ndithu kubwera mu stadium imeneyi nthawi ndithu isanakwane ndi 5 o'clock imene anthu anali akubwera kunoko. Ine mene mati 5 o'clock tili kuno, anthu oyambirira kulowa tinali tikuwaona achitetezo kuwathandiza kuti ayi lowani mkatimu, ndipo pano ndi mmene mukuoneramu pikitipikiti kubwera ndithu kuti anthu asaonere. Tikhale tucheza ndi awiri atatu, koma mwina panja pano ndingokamba kuti kupatula pikitipikiti amene tikumuonayu palinso amalonda ochuluka amene abwera pano, palinso osiyana-siyana ochita ntchito zosiyana-siyana. Taona ogulitsa zakudya ali pano, taona amene akugulitsa zina ndi zinanso osati zakudya zokha nawonso alipo pano, kusonyeza kuti ndi mwambo umene anthu atengerapo advantage kuti aone kuti kodi mwina tsiku limeneli kuwapinduliranso motani kupatula kuti kungotsatira kulumbiritsaku, koma ndithu anthu atsatire kuti kuno kuli chani. Ni makamba kuti pali ogulitsa zakudya alipo, komanso kupatula ogulitsa zakudya pali ogulitsa mankhwala asing'anga amene nawonso abwera konkuno asing'anga kuti nawo aonetse zawo, komanso ogulitsa chips ndi zina zotero ali konkuno, kusonyeza ndithu kuti ndi mwambo umene sikuti ungopindulira anthu kungoona zochitika mu stadium moka, komanso kumbali ya zachuma enanso ndithu apindulepo ndithu. Kuno kukubwera ndithu magulu osiyana-siyana. Tikaona mchithunzimu ngakhale azipani amene taona azipani ngati UTM ali konkuno akubwera konkuno, azipani ngati DPP komanso zipani zina ngati Afford alinso konkuno. Taonanso magulu ochuluka osiyana mafumu amene nawonso tawaona akukhamukira konkuno ku Kamuzu Stadium mu mzinda umenewu wa Blantyre kuti azatsatire zomwe zikuchitika kuno ku Kamuzu Stadium. Tikhale tikucheza ndi awiri atatu amene kuti mwina angotiuza kuti chisangalalo chawo ndi chotani pokhala kuti tsiku limeneli nawonso akupindula, nawonso akutsatira nawo zomwe zikuchitika kuno. Mwina choyamba tikudziweni mayi wanga. Ine ni mayi Nkana chokera kuzomba. Kuchoka kuzomba mmawangati uno muli kuno, mwina tsiku limeneli ndi la mtengo wapatali bwanji kwa inu? Ife tinalikonzekera ndipo sitinagone, tabwera chachoka kuzomba mbanda kuja zafike kuti zaone tizasimikiza kuti Mulungu watipasa zimene timafuna. Mwina ngati nzika ya dziko lino chiyembekezo chanu nchotani ku utsogoleri umene akulumbiritsa lero? Utsogoleri umenewo Mulungu amataka khatu wasimikiza amakhatu wasimikiza, ndipo utsogoleri umenewu anthu ife taphula njira za moto. Kwa panopo tichikhulondola ife ya Malawi sopano tili pa mtendere, tili pa ufulu, tijadika tatu motsimikiza chifoti ife tajadeya ene ife tadziwa kudya zonsoni silembe tajapo, koma utsogoleri uwu ayi ndithu ambuye watiphula mu njira za moto. Ambuye watiphula mu njira za moto. Mukuyembekezera kuti utsogoleri umenewu uyike chidwi ku magawo ngati ati mwansangansanga?
usogolo menewo uyika chidwi kwakukulu pa chakudya, kwakukulu pa forex, kwakukulu sogololana alipitadi zona mafizi ana akapanga zinthu zimenezozo akwanisa zimene amafuna mfundo zawo chifukwa anthu anavotera chifukwa cha mfundo zawo zimene amanena. Ndipo tifuna anthu adye katatu ndithu fa munthu akadya nzeru zake zimayenda, komanso mabanja amakhota kumangika, mabanja ambiri anasogola ambiri anatha. Mwina kwa anthu amene mwina sana bwere kuno koma apanga chiganizo choti mwina atsatire mwambo makomo mwawo, mutha kuwapasa uthenga onena kuti kuno kwakoma motani? Kuno kwakoma ndipo mawu achita kusasa, aliyense kuno ndi wachisangalo ifuna azatsimikize chimene anavotera. Tathokoza kwambiri amenewo ndithu mayi amenewo akuti akuchokera kuzomba, iwo anakuti abwera mbanda kucha kubwera kuno kuti asatsatire kuti zinthu zikuyenda motani. Tikuona ndithu mwawalatu zikomo. Chabwino mwina amalawi amene akuonani pa Zodiac Television akudziweni? Zina langa ndine Eunice Kaombe kuchokera ku Luchenza. Mwachokera ku Luchenza koma munachiona cha mtengo wapatali bwanji kuti mwambo umene muzautsatire konkuno? Ine nachiona kuti cha mtengo wapatali kwambiri kuti ndipezeke kumwambo uno lero tsiku la lero malingana ni mmene mtundu wa Malawi tayendera tasunzikira mbuyomu. Kotero kuti nachiona kuti lero atatu akamatsalumbira kuno ndipezekeko kuzachita nawo chisangalalo chimenechi. Tikhaituche sananu koma ndikuona ndithu azigogo anga akuti mawu alibe. Basi taya kutokoza tili wothokoza sangalala tili koma ataona mavuto ambirimbiri zinthu zasina koma ndizoona ambuye mwamba kwalemekezeke koma ilo ambuye alemekezeke. Basi sinimaziwa tifika pati chimanga chamba kukuzika ana akumasima yokuta koma chimanga olawa kumeneko ibase kaya katatu masiku zikomo kwambiri. Ena mwa anthu amene abwera kuno ndithu kuti azatsatire nawo mwambo umenewu wolumbiritsa mtsogoleri watsopano wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika komanso wachiwiri wawo Justice Dr. Jane Ansah. Anthu ndithu akukondwa akuthamanga ndithu kubwera kuno. Enanso alipo ndi achinyamata komanso Afford pachapali DPP inali mu alliance ndi Afford. Mwina ngati wachinyamata wa Afford mwambo umenewu ndofunikira bwanji? Choyamba wani ine zina langa ndi Waison Chikalimba kuchokera ku Mbayani, ndine constituency chair wa Mbayani wa Afford. Ife mwambo umene utaunyadira kwambiri muzinda uno wa Blantyre, ndipo ife tili ndi chimwemwe kwambiri pamene Dr. Arthur Peter Mutharika anapanga chisankho chogwirizana ndi olemekezeka achihana Malawi yonse inavomereza, ndipo mavoti anapeza dera lina lililonse kuposa wina aliyense. Ife Malawi ndosangalala chifukwa cha mgwirizano umenewu. Ife ngati Afford tigwira limodzi ndi Professor Arthur Peter Mutharika muno muzinda wa Blantyre. Ine ndi constituency governor wa Mbayani Musa Magasa, constituency wa chipani cha Afford. Amenewo akuti ndi constituency governor achipani cha DPP. Amenewa akuti makamaka Afford akuti kuchoka ku Musa Magasa mukuti Mbayani Musa Magasa. Chabwino iwo ndithu akuti ndiokondwa komanso akuti zawasangalatsa kuti president awo Enoch Chihana anagwirizana ndi Professor Arthur Peter Mutharika kuti akhale pa mgwirizano, ndipo nchifukwa chake akutsatira mwambo umenewu. Timakamba kuti panja pano zochitika ndi zambiri kupatula kuti anthu ali pikitipikiti akuthamangira kuno, komanso china chomwe chikuchitika ndi nkhani ya business. Tikuona abwera ndi business ya mwina choyamba Amalawi amene akuonani pakanema akudziweni mayi. Akudziweni Amalawi zina ndi kumene mwachokera? Ndine Mayi Mabedi ndachokera ku Chilomoni. Mayi Mabedi tikuona tu mwabwera mmalonda kuno. Atuzagulisa mfilisesi ndi mazi. Mwina mukutengerapo mwayi motani kubwera kwa anthu kuzachita business? Tikutengerapo mwayi tikusangala fora adadalo aso mboma kachikena. Chabwino tathokoza kwambiri. Mayi amenewo ndi mmodzi mwa azimayi amene achita business kuno kuti iwowa akufuna atengerepo mwayi kuti achite business chifukwa anthu abwera akasangalala
kusangalalako kufunikanso kuti munthu adye ndipo atengerapo mwayi kuti abwere ndi malonda awo muno. Ndikupasireni kwa mzanga Alex Mkatimo komanso Christina amene akuti pasa chithunzithunzi cha mmene Mkatimo zilili, koma panja pano monga metu kambira pikitipikiti adakachitika ndithu, anthu adakatsendera mu stadium imene ifuna kuzatsatira tsatanetsatane wa zomwe zikuchitika kuno. Akuti kandimverere anakanena za m'maluwa, ndipo iwo safuna akanena za m'maluwa koma afuna akanene zoona zake zenizeni zomwe atazione kuno ku Kamuzu Stadium mu mzinda umene wa Blantyre. Dzina langa ndine Kasim Aubi, ndikupasireni kwa Christina komanso Alex mkati mweni mwa Kamuzu Stadium. Zimwambiri Kasim, zoonadi kuno kuli zambiri zimene zikuchitika